fragment Ewangelii świętego Jana. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek na świat narodził. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. Radość w Panu. Ileż razy o tym słyszymy. Ileż jest zachęt, by odkrywać w wierze radość i pokój serca, aby zobaczyć, że to wszystko przynosi nam żywa relacja z Chrystusem. A mimo to, iluż jest ludzi, co nie znajduje w wierze umocnienia, co woli żyć tylko tym, co ziemskie, co uchwytne, nie przejmuje się tym, co duchowe, nawet jeśli są ochrzczeni. Tak wielu ludzi zostawia łaskę wiary, zostawia radość w Bogu poza drzwiami swego serca, poza obrębem swego życia codziennego. Tymczasem Chrystus mówi do nas o tym, że więź z Nim przekracza nasze ziemskie ograniczenia, te smutki, te bóle. Owszem, na świecie nie będzie łatwo, ale nie znaczy to, że nie będzie w tym wszystkim głębszego sensu. Trud miłości, wysiłek miłości, choć wiąże się z konkretnym zmaganiem, to owocuje też bardzo konkretnie. Niesie nie tylko radość chwilową, ale jest źródłem prawdziwego szczęścia człowieka. Tak jak choćby trud rodzenia niesie szczęście i radość z nowego życia, choć kobieta przeżywa trud, kiedy przychodzi jej godzina. Maryjo, Matko Jezusowa, bądź naszą Matką. Podtrzymuj w nas pragnienie służenia naszym życiem, prawdziwemu życiu naszych braci. Nasza modlitwa na różańcu, słowo i posługa miłości może zrodzić naszych bliźnich do nowego życia. Nie zapominajmy być zwiastunami radości wiary. Bądźmy świadkami z Maryją wielkich dzieł Boga w naszym życiu. Nie bójmy się o tym mówić, co Bóg dla nas czyni, ukazywać to swym postępowaniem. Radość wiary niech będzie naszym znakiem rozpoznawczym. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.